Sira Diah Widawati. Wau, inggih puniki paduka, Gusti ring Diah Widawati. Yan tan singsal déné. Sirang Diah Widawati pinakaning widyadari tumedun marwata ning batu. Nah, niki wénten tios wantah widyadari sané mriki tedun ka Brajapada. Nanging duké ngunikala sira Diah Widawati. Ana mada-mada ketekaning sirang manusa. Anangun sirang Semara yakin. Nah, niki raris dedariné. Wénten raris saur kerasmén sareng manusa di Brajapada. Ika ngaran Semara Dudu. Nah, nika sané mawasta kama salah. Nanging manut marang dening karmane. Wenang ta sira Ki Bendesa Abang, Amarajaya sirang Diah Widawati. Nah, mapan solah laksanané jelék. Jadi patut Ki Bendesa Abang sané mangkin pacang mangdané sida bos. Mun sida ring acitya. Ah, pamwali malih ring genahnyané. Mangda sida manadi widyadari. Nah, pang buin dadi widyadari, pang sing lu salah kéné. Hebat! Ayo, Bendesa Abang. Aduh, Mas Leonan, Leonan sesuai, cai. Wah, iya saja, cai wani. Nah, ya, ya, ya. Kalian, ya. Iya, terus sang wakana. Batal pecah. Cila. Aduh.